Yak ni Gregorio. Maysa apadi a revolusyonaryo. Kadak a Pilipino. Ipapakder ko ti baro a simbaan. Ta agtultunoy ti pamati tayo iti Diyos. Intay pasinggeran di pamati tayo. Mangipatak derti simbaan na bukod tayo. Dadayo nga umili intay at kay sa simbaan ama wangay para iti masak damno iti kasta mapabilig tayo pamatikin panagbian iti tattao. Kakadwa, agsasaro no maten na matay dagito'y tarakin tayo nga dingwen. Tingata ada aswang dito'y ayan tayo. Ano aswang? Ay, apo. Aswang ko na. Ano? Ay, Ito na pekaiso. Kapit mo aswang. Apo, agimula tayo ti bawang. Kas mamati da di ti ugma. Pampunta kano iti aswang. Kakabsat, natiliwmin ti agpatpatay kadagiti dingwen tayo. Alingo gayam.
May isang alingot at patpatay. Na tayo laki, di kita Tay laki maalingo. ti. Takabsat, saan kuma adagiti paspasamak, ti mangiyaw awan ipamati tayo. Agsubli tayo ken Apo Dios, agbabawi tayo. Kaya't patugkiren tayo manem ti pamati tayo, kanya na.